Para último, un montón. Cocinero. Oye, no, eso Sí, o sea, no lo estoy tomando lo que están haciendo. hermano, no me eches mucho ya, no me... Ay, hermano, aguántame, aguántame. ¿Y esto todo lo pesas? Ya te matas. Ya no metes, ya. No, ¿Qué yo traes? estoy sacando eso nomás cuando ya está por ahí. ¿Qué me visita? Ya trae tu tetero, Rey, vamos a nuestro café acá. Nuestro café, café. Que no venga, no, que no. No, no.